puriki wawa ayllu Jesús de la Chaca. Jupanakax jichhax mantantanipkaraki, uksar uksar walt'atanipini jupanakax ampi. Janipuni wakt'añjamakisa. Por si acaso, nosotros somos los últimos para cerrar con broche de oro en esta gestión 2024, sapxarakiwa. Como jupanakaxa mantantanipkaraki, ayllu Jesús de Machaca, a la cabeza de nuestros hermanos, autoridades originarias, hermana Jiliri Mallkutayka, ukhamaraki taqpacha hermanos, hermanas, autoridades originarios del ayllu Jesús de Machaca. Arrino purt'añäni a nuestros hermanos pasantes. Jupanakawa jichha maraxa walipuni ch'amañchapkaraki, akhama tuqt'awinakampi ch'amañt'añaraki. Pero hay un problema, no hay uniforme. ¿Qué ha pasado, hermanitas? Porque Bolivia estamos haciendo conocer a nivel internacional que somos un municipio nativo, pero no hay Machaca. Ukhamaw, ukhamawa, tigrisa, tigrikamaki, sasina kullakita Panqarita. Kunjamastas, k'uchiki, janit k'uchiki. Bienvenido, walint'atarakiwa, a nivel redes sociales, tuqinjama, ch'amañt'araki, laqancharaki, jiwasana tuqt'awinakasa, usos y costumbres, utjistu, aksa markanakanxa, kunaku paquyt'ayaraki, walik, walik purt'anirakta, comienzo arunta purt'añäni, a diferentes medios de comunicaciones, akankapxiwa red de comunicación Tumpa, jupanakaxa walipuniwa waruqawapxaraki Bolivia markasaru, a nivel internacional uñt'añataki. Ukampirusa akankapxarakiwa nuestros hermanos de la red de comunicación Tawantinsuyu. Jupanakasa akankapxarakiwa, ukampirusa akankapxarakiwa nuestros hermanos de la red de comunicación COTV, hermana Hugo Condori, jupasa walipuniwa waruqawaykaraki, ukampachparusa, juk'ampi medios de comunicaciones, redes sociales, jupanakawa churlakanxa uñayt'awkaraki, a nivel internacional, lo que es nuestros usos y costumbres,